Yeah, I will never let you go. Yeah, na habafuye bozuka botelana nabali kwisi. Bakunze ba Yakini TV Burundi ndabahaye mwaramutse canke mwiriwe bivanye aho muherereye hose. Murabizi ko ndabakunda kuri micro sugundi ni 1x inyuma ya kamera ni Pasi Classic once again ndagarutse ku bundi buhinga murabona gusa no muzi ko mfise Pasi mu vyihangane niko vyamemeza ariko ibintu nivyo tuma twicara ku kazi tuguma turi top tuguma kazi tugakora. Ora musore ndi kumwe n'umutumire asanzwe ari n'umuririmbyi twavuga mu upcoming umuntu wa kiduga cirondeza kandi ariko umuntu ari kabikora neza asanzwe yitwa King Life. Tuvuze life twumva byinshi ariko reka tumonza tumuramutse hama twidondore neza tubone kuyagana ibindi. King Life omeze gute? Meze fresh mtamu nawe se? Ibana jendi kuru ndi fresh ndi tomate ndi kila kintu cyose. Muze King Life. Kumenga ufise ubwoba na kamera. Oya ntabwo nigera ntinya n'umusonari. King Life mu ndirimbo maze kuririmba uramaze gukora video? Wapi ubwe gusa niyo mpamvu uri kuratinya kamera ko wabonye muri Yakini TV dukoresha kamera zibiri zisheze gutera ubwoba. Wapi ntangora ni naso vraiment. Ni King Life asanzwe ari umuririmbyi. King Life aririmba style and King Life aririmba style R&B. Ni King Life aririmba style ya R&B ona musahuye na 1x ariko si 1x wenyene urahuye n'abafana banje hari abasanzwe bankurikirana urashobora kubaririmbira gatoya. Katika baby zunguluka ngubone wese hagalala dede oh baby si mama dede move your body shaku shaku murakoze cyane bandanya ingorane y'abaririmbyi abafana batanguye kugerwa murakoze why yoje muri concert acabona ko na concert uzavugira kano gatoya warogeze shaku shaku I love you boku boku. Yeah, I will never let you go. Yeah, nulukundo ndagukunda kunyumutima sinzokuva iyo uzoja niyo nzoja uzoba niyo nzo mwishamba ry'inzitane zoba ndi kumwe nawe mbela Queen Life nkubele King Life. Murakoze. Bira Queen Life, mubele King Life, bira 1x, mubele 1x yene, kuba state kuba dadira. Nababwiye ko jewe nakubita swata ndumusatirizi yemera. Murabizi ko muri no mise muri industry legend ayifise mu maboko. Ushaka kujya hitumanza guci wanje, wewe ko cyufyura amaso. Turi kumana King Life rero ngaho navuye gutangaza. King Life. Numvise urazi kuririmba. Ariko umenga hari umuntu ugomba kwibuka umenga mugomba kuririmba kumwe na wa muntu wayi mbo umviriza genda muri commentaire mwandike uwo mujama mwumvise aririmba nkanda ariko unagomba mama hari umuntu ugomba kwibuka kuririmba bro ijo nta numwe kandi uko aririmba urashira mu bwishime mugabe bijya ngo bademo bashaka gukunda gose mama bashize mu bwishime amfete beshi amababimbare yakweri ngo urashira mu bwishime ngo ndashira mu ifyeri cyane cyane abademo amfete je ndashobora kwinjira no muri mundu ugasanga ndimo ndaririmba ndi kuri microphone ugasanga nasinziye bivanye usinze ntapfa bibagiraho ubugetse oya bivanye na mundu mbani cyangwa urahumiriza gusa ntusinzira rero kuvuze gusinzira umuntu asinzire n'ubwenge buragera umva ndahumiriza umva neza ko ninjiye muri mundu yes ko kuri nyene 1x ndi kumwe n'umutipe mu kuririmba ahumiriza mugaje wenda ahumura ndiko ndakora ikigano kandi ndiko ndarimo ndahumura jama yangu bakubonye ngaha kuri Yakini TV Burundi King Life ni jambere agiye imbere ya microphone agiye imbere ya kamera za Yakini TV Burundi King Life ngo asanzwe avuka canka bahe King Life avuka Jumbura Rirare komine Kanyosha aho beshi bazi ibuhonga ariko muri kano kanya kubera ibintu by'amashure nkabamba aho mukajiji ariko gato abantu bo muri Bujumbura rero acabaho ubanza mu mbarizi King Bujumbura rero acabaho wowe uzanye indi ntara yitwa Bujumbura rero ni Bujumbura niyense abakunzi wa Yakini TV Burundi baba Staar bacu kubera guma bandika mystery bahumirije bari bagira n'intara nakize ni avuga mu ntara ya Bujumbura neza komine niyo bita Kanyosha Rirare urumva ukuntu bayita Kanyosha Rirare ariko cugenda handi nyene buhonge ari ahantu hari paroisse nyene imeze neza musaza ari buhonga mukunda kugiki
Tumati tugane ibintu n'ibindi mukunda kugiki. Ngari ya ndudu. Ya ngari ya dudu asha kenshi kenshi. Ngari ya bamo. Ya n'uburobe. Kweri. Imikembe. Kontre kuntore. Wabyo. Abanyabuhongo baragize. Oya n'amaspaghetti murayaje ndike. Barakwica. Uwandi nzozi buhonga kandi azi ko tuzobona na live face to face. My name is Onyx. King Life. Yeah. Hari buhonga. Harigeze kuba hari umuziki uvumye, harigeze kuba hari umuziki uzwi cyane. King Life sinzi yari bwatangure kuririmba canke ntiyaririmba. Kuko je numvise buhonga ndahibuka hariho ni team yitwa nambari buhonga boys. Hari abaririmbyi benshi muri buriya borere tuzinanye mpenga baririmba nimba atari vya bindi nyene. King Life yari ico gikomenga wese namwumva gose abandi narabumva. Ya King Life yarakiri umwana mutoyi ariko imiziki kwandika vyo yarandi. Gusa ntiyari bwaje muri studio. Oya sinaje muri studio. Ariko ubu unye ga King Life. Buhonga twavuga ko ari yande barashobora kuvuga ati Tanzania ya Diamond Burundi ntibaratora mwene bwo ko Burundi bavuga ati bwafizo canke certificate tuvuze muziki abagabo babirumenga barapambana ariko tuje muri buhonga yonyene buhonga twahiti yande mu baririmbyi ubu ari kwisonga uvuga atararirimba gose en fait atakwiyemera buhonga ifise mu maboko muri umwanya na King Life ya atakwiyemera awiyemeye naho ifiswe nande atakwiyemera niyemeye kandi reka tuvuga twiyemere naho ifiswe nande niyemeye ifise King Life kandi nubundi atakwiyemera ifise King Life kandi yiyemeye ifise King Life good one day nzozi buhonga canke wa muntu uvuka ibuhonga naho buri nganye mu gisagara ca Bujumbura canke hanze y'igihugu ucumubeshuza umbwire nawe wundi muntu uzi ayifise kuko ni wabimbwiye nawe uzi ko arukuri King Life ariko nanabise ngo hari ngo ibibohonga abahungu bibohonga ngo ntibakunda kuresha igibohonga nyene ngo bakunda kumanuka ngo kumusaga ibibohonga ngo bademu baho ngo sikirenga ngo none mwabashize mwarabagurishije wapi bariyo gusa ariko abahungu benshi bibohonga bamanuka kumusaga kirazira gutongoreza yuvuka niyo mpamvu bakunze bayakenitse mu Burundi buhonga usanga abatipe bose baduga ku mugoroba n'abamoto za 11 sita aho bariko cyo ndabashe none urabeshe sivyo kweli tuve muri ivyo vya life vya bari atubihoze tugere mu muziki King Life 2020 ugomba ukore gute umuziki King Life 2020 ngoma nkorane inguvu nyinshi cyane ni na King Life afise indirimbo nshasha ari kumwe n'umuntu petit akiri mutoyi nawe nyene nkanje yitwa KG ni indirimbo igira ize vuba yitwa twigumanire King Life afise ibikorwa byinshi ni King Life amategura amakorabo atandukanye ku bantu benshi batandukanye King Life twagiye abari byose mukunda kuvuga ngo nzananye n'inguvu ariko karabaza nguvu kazibura twereka itandukaniro riri hagati y'abandi bari byo akunda kuvuga nzananye n'inguvu wowe izo nguvu zawe zipanze gute zihagaze gute inguvu zanje ukuntu zipanze nuko bera jewe nyene isa tuvugana nk'isa nyene nubu ndafise igikorwa kiri muri studio usivyo yo mupeti yokora bigo misoke ndafise igikorwa ciwanje je nyene kiri muri studio dukure mu majambo dushire mu bikorwa tuve muri zuguru ivyo bikorwa byose bizosoka ryari tureke guma tubabwira ngo ndafise ibikorwa en fait urabizi sinobabwira sinabwira umunsi vraiment no banihenze gusa iconzi cyo ni muri 2020 nubwo hoba mu mpera zo 12 wowe riragusoka wa 2020 ariko umva tubwiye ko ebana ntitwitege King Life rero ko ari wafise buhonga ko nimba muri ukwa mbere muri ukwa kabiri muri ukwa gatatu utaduhereza ikintu umuntu ari mu muzika guma duhereza King Life nagira muri ukwa kabiri aduhereza yani na mpamvu ntakubwiye itariki hashobora kuba nejo ejo aho ni sautegura uburobe tuzogihejeje gusohogera nyene tugire partage twahimvye top ndaza abanyabuhonga ku burobe nageza je nzoza bane nkubite no mubenzi kari kwezi hanyuma mu muziki uratubwiye ko ufise ibikorwa byinshi kandi uzana n'ingufu so kujanye na concert ntacyo tubwiye coco barako ari abantu bibitegate iyo umuntu avuze ko agomba korana n'ingufu ari abantu bamwifuza kumubona kandi kumubona umusaragoye kubona mudahana maraye yari mudafite map ariko yafise concert turariha tukagenda guteramana nawe King Life nawe tuzoteramana nawe ryari concert yateguye King Life lo 13 Snack Bar Montana King Life efase tusiprime na G Freda nabandi bazoba bazodushikikira nkaba KG ba Niki lo 13 zukwa kanga lo 13 zukwa kabiri mufise concert nande ni King Life n'umukomedie imwe bice biracika ku mbuga zitandukanye bita efase tusiprime akorera he nyabuhonga nyene nawe nyene hamwe na G Freda
yeah. Ariko iyo concert yateguwe nande jeje umusatirizi umenga senari bwayimenye iyo concert yateguwe nande kugira jenze ndayisatire mayenda yako no mufuruguta ndakese ya concert twagiye hamwe uko nyene utwumvise batatu Gfreda Efase Tuspime and the King Life yeah mungu uwo mutipe namba Efase je sikunda mubona gose ni basha Efase bikino Yefasa amakomedi y'abandi arafuta we na Jeff ajafuta noneho bose Gfreda ndamunzi yeah Efase we na ko mutarakorana igikorwa na Gfreda indirimbo ni mu kwa kane yeah izosohoka Gfreda reka ndamutasha ari ukuntu nabo nyene udutitiri twiuza wumva ngo twarumanye ko ngo twaragizene ngo mufurire bijya bintu ne ati bari aho je baragera ye ni King Life King Life ndabona uranezerewe cyane mbwira undi muririmbyi mwoshobora guhuruka cyo nezerwa gusumba mu Burundi muhuye nawe ukavuga ati genda nezerewe gusumba umuririmbyi tohura nkaca nezerwa gusumba jewe King Life maze icyo nshikana ahantu WJ ari ya uri umufana wiwe cyane cyangwa satubi oya nari nakubwiye umwe gusa wofana abantu b'amajwi yo wewe ugomba bashaka kwigisha uve bakwigishije wasuvuga icyo ndakunda WJ cyundira indirimbo ya WJ numve basaga party gato numve ko ushobore kumwigana Makanya tuyaye hari byinshi ntumva nshaka kukubwira makanya nkubwire ye ibyo umutima wanje wamumbarira yesa niyo mpamvu nakubwiye tushaka kuririmba nka wa wundi haje naye narindiriye numve ko utagenda umuvuza kanya urarira ye King Life ya mse ubutumwa bumeze gute kuri WJ cyangwa Satubi kugira ubashikire bici ngako ya Kini TV bashobore kumva ati King Life yavuze iki kintu kuri twebwe ya gucyo bashoboye ndazi bajyane bakuru bacu nakuze ndabumva nongera nubu ndabumva kandi je nkaje nkiri umwana muto kandi kirondeza kandi kidandaza bo ndafise indoto King Life yumva muri Birman Boys cha King Life yumva muri Empire yeah King Life yiyumva muri Birman Boys King Life arifuza Empire Avenue ariko Birman Boys ntiyifuza muri Gabida Entertainment canke muri Bantu Boy canke muri Yakini Studio Entertainment wapi yimva Empire akajambo rero kanyuma kugira turangize ikiganiro musazi arabumva bumvise kandi arabumva bumvise ko King Life aje atagufyina haje King Life ngo arakoresha YouTube ya ego yanditse ko gutegura bagende ko kurondera canke nurasohora n'indirimbo nimwe indirimbo ndamaze gusohora ariko umva imvuza kuzisohora ndazi kuzifise sinagutumiye ntazi ko rumuririmbyi Jose urumuririmbyi ariko kuzishira ku rubuga rwa YouTube hari no album itari ku mbuga je ndabaza abanyarumonge benshi tuzinanye afise no album abiri genda wandike izina ry'umurondere ku mbuga uronka umusenyi ya ivyo bibaho King Life twandika ya King Life baby baby ya bisigure ko kunda bako kandi urakunda akenshi no muri presentation ndakunda King Life baby kandi barambwiye ko kunda ba baby man cece ndavyumva kese wapi barambeshe wewe ngo kuba baby urasara ndake barambeshe gose aya ukunda kujya abana bangahe nta numwe mu kwezi mama yarambugije mu mwaka bibi yo mpana bakunze ba Kini TV Burundi umukobwa ahora beshwa n'uwunye agomvye kubinyegeza kubera jewe reka ubi hari agenda guha nimero ziwanje je nzokureka amanyanga yureka ndaguha ntisige nimero wazishobandonda nasoni ntangora reka hari wareka vango nyandike baransezera abanwanyi banje ya bakunzi ba Kini TV aho muri hose mwubahwe aba 1x n'abandi benshi Haman King Life atagiye kwicara agiye gukora ni King Life mugira mubone ari mwasiya ku marezo social atandukanye ariho hamubona tanguye ya King Life agiye kuzana indirimbo izovugisha abantu benshi indirimbo bita kungidi kungidi izo bayitwa kungidi ya ivyo bintu mugura kopie none hari abandi kumenga barimvye ngiki si nkopie oya hari ubundi yaririmba bashura ni cyumviro cy'wanjye kungidi we niho wikundira kumbaho no sikuvuga ni abakabwa banatangidiwe ntukunda
ubu none ya abakunzi ba Yakini TV Burundi turindire ku ngidi ndabwire ko ndakunda cyane gose kwa kundi nyene 1x the king of talent Edo Grand Serpent kifungwa kirina mimba umusatirizi 1x Gabide inyuma nayo ya kamera ni Pasi Classic once again murabizi ko Yakini TV Burundi tutigera twishana ni 24 duhuri kindi gemeze neza narakizo urabona aya nagiza ka accident aruko naringiye nyene ni atari ciao ciao